Kæru félagar í SAF. Björn Ragnarsson heiti ég og starfa sem forstjóri Íslandia. Síðustu 5 árin hef ég setið í stjórn SAF og gef ég nú kost á mér til áframhaldandi setu í stjórninni næsta árið. Á síðustu árum höfum við í stjórn SAF ásamt frábæru starfsfólki samtakanna þurft að takast á við fjölmörg mál. Má þá nefna mál eins og stuðning stjórnvalda í gegnum heimsfaraldurinn, erfiða kjarasamninga, mikla pressu á skattheimtu og greinina og ólöglega starfsemi í ferðaþjónustu. Við höfum einnig lagt áherslu á að auka vitund á greininni með nýjum vef ferðagögn.is og bæta ímynd okkar með verkefninu góðu gestgjafar. Við höfum einnig tekið þátt í að móta framtíðarsýn ferðaþjónustunum með stjórnvöldum en fjölmargir innan SAF tóku þátt í verkefni aðgerðaáætlun í ferðamálum til 2030. Þó viðspyrnan hafi verið sterk eftir heimsfaraldur, þá eru mörg verkefni framundan. Síðustu kjarasamningar hafa verið íslensku ferðaþjónustu fyrirtækjum dýrir og skortur á vinnuafli hefur einnig haft þau áhrif að launakostnaður hefur aldrei verið meiri. Mikill þrýstingur eru auknar álögur á greininni og það verkefni okkar í stjórn SAF að gera þessum aðlum grein fyrir hversu mikið greinin að skila. Ágætu félagar, alla daga eru að berjast fyrir okkar málum. Í síðustu áramót var gistináttaskatturinn tvöfaldar, lagar álögur á farþega skemmtiferðaskipa og skattar á bílalögur hækkaði mikið. Fyrir var stjórnvalda á skattabreytingum við nánast engin og það algjörlega ólíðandi fyrir okkur sem að reka fyrirtæki, þessu verðum við að breyta. Með stuðningi ykkar hefur okkur tekist að halda góður rekstur á SAF síðustu árin. En nauðsynlegt að geta aðeins til rekstur samtakana á sama tíma og við viljum hafa sterkan slagkraft í starfinu. Á næsta ári munum fara fram alþingiskosningar og þurfi hjá SAF að vera áberandi aðdragandi þeirra og láta okkar rödd okkar heyrast hátt og snjallt og ná samtali við alla stjórnmálaflokka okkar. Kæru félagar, á alfundi SAF verður nýr formaður kjörinn og væri það virkilega gaman að fá stuðning ykkar til að starfa með honum og nýri stjórn næsta árið. Ég þakka Bjarni fráfarandi formanni fyrir frábært starf fyrir hönd SAF síðustu 6 árin en hún hefur lagt sig alla að geta hagsmuna greinarinnar á gríðarlega krefjandi tímum.